Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן נ' ג', סעיף י א. So, לעצטע פאר טעג איז מען פארנומען דא ווער ווער זאל זיין די שליח ציבור. נישט נאר מיט דאווענען, מ'האט אריינגערוקט דא ווער קען זיין די שליח ציבור, און זיי מ'האט געזאגט אז א שליח ציבור בעצם איז איינער וואס העלפט ארויפנעמען די תפילות, ממילא דארף ער זיין א type א אנגעזעענער מענטש, האט א געוויסע חשיבות, און בעיקר וואס מען רעדט דא פון שליח ציבור איז מער אויף אמאליגע צייט ווייל שליח ציבור was a steady שליח ציבור, מען האט אים געצאלט let's say, און ער האט געדאווענט יעדע שחרית, און די אנדערע האט געדאווענט יעדע מנחה. Right. Right, so for sure meant more, און אזוי מען גייט זעהן מארגן גייט מען רעדן טאקע פון דעם, היינט איז אביסל גרינגער געוויסע זאכן, ווייל די שליח ציבור איז נישט מוצא די עולם. ס'איז געשטאנען דא כמה זאכן, עס דארף זיין א וועלכע מין שליח ציבור עס זאל זיין. זאגט די הייליגע מחבר סעיף י א, שליח ציבור שמאריך בתפילתו כדי שישמעו קולו ערב, ער האט א זיסע קול, און ער וויל יעדער זאל הערן זיין קול, ממילא דאווענט ער לאנג. אם הוא מחמת ששמח בליבו על שנותן הודאה לה' יתברך, אויב ער טוט עס ווייל ער פרייט זיך, ער וויל דאנקען דעם אייבערשטן, בנעימה, מיט די זיסקייט, איז תבוא לו ברכה, דעמאלטס איז א שיינע זאך. והוא שיתפלל בכובד ראש, נישט אזוי הע הע הע, נעמט זיך אזוי חזנות און כאילו די גאנצע וועלט איז זיינס. ועומד באימה ויראה, אבל אם הוא מכוון להשמיע קולו ושמח בקולו הרי זה מגונה, ער האט די עיקר דא נאר זיין קול, דעמאלטס איז עס נישט קיין שיינע זאך. מכל מקום כל המאריך בתפילתו לא טוב עושה מפני טורח הציבור. וואס איז דער מכל מקום? איינער וואס שלעפט אויס די תפילה צו לאנג, איז נישט גוט. ס'איז מיינט צו זאגן אפילו לאמיר זאגן די א מענטש האט א שיינע קול, so מענטשן let's say האבן הנאה פון אים אז ער דאווענט אביסל לענגער, נישט געפערליך, יא? But אפילו אזוי don't overdo it. אפילו טוסט עס ערליך אפילו ביסט די גרויסע דערהויבענע מענטש. שלעפ נישט אויס דיין דאווענען צו סאך, ווייל דו שלעפסט די עולם דא. טורח הציבור, and it's a problem. כ'האב געהערט אז ביאלער רבי, די נייע ביאלער רבי, זיי זאגן ער איז א גרויסע עובד. זיין טאטע האט אים געלאזט בצוואה, ער איז די יונגסטע ברודער מיין איך, זיין טאטע האט אים געלאזט בצוואה ער זאל זיין ער זאל איבערנעמען, אבער זיי נישט מכביד די עולם וועגן דו דאווענסט לאנג, so דו ער פלעגט דאווענען זייער לאנג נישט מיט עסן מיט זאכן, don't overdo די עולם איז נישט שולדיג אז דו ביסט א עובד, אין אנדערע ווערטער יאג דיך צוביסל צו. זאגט די זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ל ד, שליח ציבור, מי שיש לו קול נעים ירנן להקדוש ברוך הוא ולא שאר רננות, אז ער זאל זינגען ניגונים וואס וואס דאנקט דעם אייבערשטן נישט סתם געזינגען אבי געזינגען. ואם רקק יקנח פיו, אויב ער האט געשפיגן זאל ער אפוואשן זיין מויל, ואחר כך יתפלל נאכדעם זאל ער דאווענען. מגונה, בעצם חזל זאגן כבד את ה' מהונך, דרש'נט חזל אל תקרא מהונך אלא מגרונך, אז א מענטש האט א שיינע קול זאל ער טאקע דאנקען דעם אייבערשטן. ס'איז דא אמאל א מענטש האט א שיינע קול און ער האלט זיך קליין, יא, מ'שיקט אים צו צום עמוד און ער גייט אזוי, איך קען נישט. אדער אפילו let's say any מעלה וואס א מענטש האט, איינער וואס קען רעדן בעצם, מ'שיקט אים צו ער קען נישט. איז בעצם איז דא א אינטערעסאנטע חובת הלבבות, חובת הלבבות זאגט אזא איינער בעצם איז כופר בטובתו של הקדוש ברוך הוא. So דער אייבערשטער געבט דיך א גוטע זאך, א מעלה, let's say א קול, יא, האסט beautiful קול, יעדער וויל דיך הערן, דו האלטסט דיך קליין. אין אנדערע ווערטער, איך זאג דיך, איך האב דיך געגעבן א גוטע קול, זינג, דאווען פאר מיר, און דו מאכסט דיך כאילו דו האלטסט דיך קליין. אין אנדערע ווערטער, דו זאגסט איך האב עס נישט. זאג דו האסט עס נישט, איך האב דיר געגעבן א מתנה, נוץ עס. Right? It's like I gave you something, a beautiful זאך, I gave you a beautiful watch, you say I never got it. What mean never got it? It's on your hand. ניין ניין איך האב עס נישט. זאג דו האסט עס נישט, נוץ עס. שוין. למד היי, וואו שטייט דא למד היי? אויב ער איז overdoing it און ער האט די גאנצע זאך וואס ער האט און ער טראכט דא איז נאר אז די עולם זאל הערן זיין קול, הרי דבר מגונה. איסור בספר חסידים, בשעה שר' שמעון בן גמליאל יצא דין יצא לדין להורג, ער איז געווען פון די עשרה הרוגי מלכות, מען האט אים ארויסגענומען צו הרג'נען, אמר לו ישמעאל כהן גדול, וואס אים האט מען אויך, ער איז אויך געווען איינער פון די צען וואס מען האט געהארגעט. אחי, מיין ברודער, מפני מה אני יוצא להורג, פארוואס איך רבי שמעון גמליאל איז יוצא להורג, וואס איז די דין אויף מיך אז מ'דארף מיך הרג'נען? אמר לו, שמא היית דורש ברבים ושמח לבך ונהנית מדברי תורה. בשעת האסט גע'דרש'נט האסטו הנאה געהאט פון דיין דברי תורה. אמר לו, אחי נחמתני. אין אנדערע ווערטער ביסט גערעכט. אין אנדערע ווערטער ער פארשטייט פארוואס מ'האט אים געהארגעט. פארוואס? ווייל ער האט הנאה געהאט בשעת ער האט גע'דרש'נט. So בעצם דארף מען זיצען און פארשטיין וואס מיינט דאס, געווענליך אסאך מענטשן אז דו האסט דרשנ'ס האסטו הנאה פון עס, אדער דו דאווענסט פאר די עמוד, יא די joke אז מען זאט איז נישט קיין joke, ער שפירט זיך גוט נאכדעם. So וואס איז פשט? די פשט איז אז די מסתמא די. אפשר ווענדט זיך אויך די דרגה יעדע מענטש, אבער ס'דארף זיין אז די עיקר איז דו האסט דא אינזין דעם אייבערשטן און נישט, יא, נישט אז דו גייסט דא צולייגן א ניגון אדער א פשט וואס קיינער נישט אינטערעסירט אין דעם, נאר פשוט דו ווילסט דיך ווייזן ווי גוט דו האסט הנאה, ווי גוט דו קענסט דאווענען, לערנען, ווי גוט דו גייסט דאווענען, אזא געדאנק. הציבור, איז וואס שטאנען דא אז זאלסט עס נישט טון, מפני טורח הציבור. דכתב ים של שלמה, אסור לו להאריך שלא ברצון הקהל. טארסט נישט שלעפן, אויב די עולם וויל נישט, אפילו בשבת ויום טוב. ואף ברצון הקהל יותר מדי מגונה, צו סאך, אפילו די עולם וויל, שלעפ נישט, כי אין זה לא מחצי על השם ולא מחצי לכם. מ'קען נישט איבערשלעפן אויב די עולם וויל עס נישט. און שפעטער איז דא אין רפ"א איז דא די משנה ברורה איז דארט מאריך אז אפילו א מענטש וואס שלעפן איז דא אנדערע פראבלעמען sometimes, sometimes די בעל תפילות ער שלעפט, ער שלעפט ביי פלעצער ווי מען טאר נישט שלעפן, ווי למשל ער שלעפט און מען קען נישט הערן די אויספיר פון קדיש און פון די אויספיר פון די ברכה ווייל ער האלט אינמיטן זינגען, אדער אסאך פון די פלעצער דארף מען זיכער מאכן אז מען ענדיגט און מען שלעפט נישט אויך נאך א ברכה, למשל איינע פון די פעלער זאגט ער אז אמאל א מענטש זינגט א ניגון און די עולם דארף ענטפערן אמן, אבער בעצם די עולם כאפט נישט ווייל ער זינגט ווייטער, ער האט שוין געענדיגט די ברכה, אבער ער זינגט ווייטער so די עולם doesn't כאפט צו ענטפערן אמן, so די אלע מיני זאכן דארף מען נזהר זיין בשעת דער איז בעל תפילה. כי אין זה לא מחצי ושם לא חצי, כתוב בשיר כנסת הגדולה בשם תשובת רי ברונער, שליח ציבור שנפסל קולו, זיין קול איז געווארן אביסל הייזעריג, אם נשמע כאילו הוא מרסס ושובר, פסול, ער זאל נישט דאווענען. עוד כתב, אם שני חזנים שווים, ס'דא צוויי מענטשן וואס קענען דאווענען, כהן קודם ללוי, לוי לישראל, ותלמיד חכם קודם לעם הארץ אפילו הוא כהן, וכל שכן לוי. אז דאס די, דער תלמיד חכם איז די וויכטיגסטע, נאכדעם איז דא א כהן, א לוי מיט א ישראל. זאגט די הייליגע מחבר סעיף י"ב, אין ממנין מי שקורא לאלפין עיינין ולעינין אלפין. א עין איז מער א עין, ס'איז עפעס אזוי מער געדרוקט, און א אלפין איז easier, א אלף. איז ער וואס מאכט דעם מאכט דעם איז ער מאכט נישט קיין נפקא מינה צווישן איינס און צווייטן זאל מען נישט זאל נישט זיין די בעל תפילה. פירוש, זאגט די משנה ברורה ל"ז, לאלפין לעינין, פירוש, הברת העין היא בחוזק ועמוקה יותר מהברת האלף, וידין למי שקורא חתן ההין, ההין, קיצור היי, או שקורא לשיבולת סיבולת, אין אנדערע ווערטער ער קען נישט זאגן א שין, ער זאגט א ת'ין, ער איז א שטיקל ליספ, ואם כולם מדברים כך, אויב אין די געגנט יעדער זאגט אזוי, ווי למשל אונז אשכנזים we don't, אונז מאכן זייער שוואך א נפקא מינה צווישן א עין מיט א אלף, ס'איז כמעט די זעלבע זאך מער ווייניגער, די ספרדים מאכן א מער אזא זיי push ן אויף די עין אדער אנדערע מענטשן אויך, ס'דא געוויסע פלעצער ווי זיי זאגן טאקע זייער ווייניג סינס, איך מיין געוויסע בריסק איז אזוי, כ'ווייס נישט א קיט זיי trying to זיי אזא joke כאילו זיי trying to כאילו whatever, אויב מענטשן וואס יעדער טוט אזוי דאן איז נישט קיין נפקא מינה, ואם כולם מדברים כך מותר להיות שליח ציבור, ודע עוד, די הדין. כל מי שאינו יכול להוציא האותיות כתיקונם, ער רעדט נישט קלאר, כגון שהוא כבד פה וכבד לשון, עפעס קען ער נישט גוט דאווענען, עפעס האט ער א פראבלעם מיט זיין מיט זיין ווערטער, וועג וויאזוי ער זאגט ארויס ווערטער, איז גם כן אין מורידין אותו לפני התיבה, זאל ער נישט דאווענען פאר דעם, כך מוכח בהרמב"ם, לאזט אפ לעז, כך מוכח בהרמב"ם פרק ט', מהלכות נשיאת כפיים, הלכה י, פרק ח', מהלכות תפילה, עיין שם בשם צריך עיון ירושלמי, דאיסר שם אם היה לשונו ארוך עס האט א לאנגע צונג, עיין שם דמתא בענין זה מפני שכל מקום שאינו משנה אותיות מביאתן, קיצור, יא, אז וואס די רמב ם איז אלעס מראה מקומות מער ווייניגער אז וואס, אז אויב איינער וואס קען נישט גוט ארויסזאגן די ווערטער האט האט הייסט עס כאילו א פעלער אין אים, און ס'פאסט נישט אז ער זאל זיין די בעל תפילה, you have to first try to get someone וואס האט נישט די אלע מיני פראבלעמען. ל"ח. ולעינין אלפין, עיין בפרי חדש, שהעלה דבזמן דליכא אחר, אויב ס'נישטא קיין צווייטע ראוי כמותו, מותר להורידו, מעג איך אים שיקן צו די בעל תפילה, צו זיין די בעל תפילה, לתיבה אפילו בחת'ן ההין, אפילו כאילו דאס איז זייער א גרויסע פראבלעם, ח' מיט א היי. יא איינער לעצטער וואס קומט פון אונגארן, די real אונגארישע חברה וואס דארט איז געווען א ה, מ'האט געזאגט חנה'לע, מ'האט נישט געזאגט אפילו חנה, יא, איז דארט יעדער זאגט די ה איז נישט קיין זיכער נישט קיין פראבלעם, אפילו א פלאץ ווי מ'זאגט יא ח, אויב יעדער זאגט אזוי איז נישט קיין פראבלעם. אבל בעל פני משה חול הנ"ל חולק עליו וסובר, אפילו בדליכא אחר לא שרי כי אם היכי כשהוא מכוון לקרוא אותו לח' על ידי טורח יכול לקרוא אותו שפיר. די פני משה האלט, כ'מיין ס'מיינט די פני משה אפשר ירושלמי, וואס ער זאגט דארט אז דווקא אויב ער push ט זייער שטארק און ער push ט ארויס קען ער ארויס זאגן די ח', דעמאלטס קען מען אים. צולאזן, אין אנדערע ווערטער ווען ער גייט זיך push ן בשעת ער דאווענט, זיכער צו מאכן אז ער זאגט ארויס קלאר. ווען ער הויט, אפילו א פרי חדש אין מותר למנות שליח ציבור בקבע, אפילו פרי חדש וואס מען מעג צושיקן, מעג מען נישט צושיקן ער זאל זיין אייביג די בעל תפילה. פן יזדמן מחר אחר טוב ממנו, ווייל מען דארף האפן אז מארגן אפשר וועט זיין בעסער ווי אים. רק פעם אחת זה מותר להורידו בדלקת ראוי כמותו, כי הוא דמעשה דרבי חייא שם בגמרא. ווען ס'איז נישטא א צווייטער מעג מען אזוי ווי די מעשה רבי חייא. וואס איז די מעשה רבי חייא? זייער אינטערעסאנטע מעשה actually. די גמרא איז א אין בבא מציעא פ ה. זאגט די גמרא אזוי אז אז ס'איז געווען רבי, רבי האט יעדער ער פלעגט זעהן אליהו הנביא יעדן טאג. ער פלעגט זיך טרעפן מיט אליהו הנביא. איז איין טאג געווען איין טאג ראש חודש ווי ער זוכט אליהו הנביא און ער קען ער האט נישט נישט ער איז געווען שפעט. ער פרעגט וואס גייט דארט פאר? האט ער אים מסביר געווען אזוי אז ער וועקט אויף די אברהם אבינו, ער וואשט אים אפ, און ער דאווענט, און ער לייגט אים צוריק שלאפן. יצחק, יעקב, די same thing ביי everybody, וועקט זיי אויף, וואשט זיי, זיי גייען צוריק שלאפן. פרעגט ער, וואס איז דאס? פארוואס וועקסטו נישט אויף אלע צוזאמען? finish, have easier job. דא everybody, וואש זיי אלע אפ, ס'איז דאך איין, אין one place אין חברון, wake them all up, וואש זיי, גייען אלע צוריק שלאפן אויף איינמאל. האט ער אים געזאגט, אז מ'האט מורא אז אויב מ'וועט זיי אלע אויפוועקן אויף איינמאל, און זיי אלע דאווענען אויף איינמאל, און אויב זיי דאווענען אלע אויף איינמאל, אפשר וועט מען צווינגען צו ברענגען משיח שלא בזמנו. אזוי זאגט די גמרא. האט דער פרעגט, האט ער געפרעגט, אין היינטיגע צייטן איז דא איינער וואס קען ברענגען משיח? האט ער געזאגט, יא, ר' חייא בניו. איז ער געגאנגען און האט געזאגט דאס פאר ר' חייא, און ר' חייא איז געגאנגען מיט זיין קינדער, און ער האט געדאווענט מיט זיי. אין הימל האט זיך אנגעפאנגען צו ווערן א טומל. אז מען דארף אנפאנגען צו אפשר ברענגען משיח פאר די זמן. עס שטייט דא די גמרא מען האט ארויסגענומען מען האט געגעבן פעטש פאר אליהו הנביא sixty פייערדיגע מכות האט מען אים געגעבן, און מען האט געפרעגט כאילו מען האט געפרעגט דארט שטייט ווער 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 האט אויסגעזאגט די סוד האט מען געזאגט אליהו הנביא, אליהו הנביא האט אים געלאנגט פעטש ביז ער איז געקומען און ער איז געווען פארשטעלט אזוי ווי א פייערדיגע בער, קיצור ער האט זיי דערשראקן און זענען אנטלאפן און זיי האבן אויפגעהערט צו דאווענען. so ער איז געווען דער וואס איז געווען זייער זייער דערהויבן, און אפילו אזוי אויף אים איז דא א צווייטע גמרא, די גמרא זאגט ער האט געהאט א פראבלעם מיט וויאזוי ארויסצוזאגן, ער האט געהאט די פראבלעם פון שין מיט סין, ער האט נישט געקענט ארויסזאגן קלאר, נאר פונקט דעמאלטס איז ער געווען איינער וואס האט קיינער נישט געקענט טון אזוי וואס ער האט געקענט טון. שוין, ביז היינט איז דא אסאך קבליסטן וואס גייען צו זיין קבר צו רבי חייא בניו, איך פלעג גיין א שטיק צייט פלעג איך גיין יעדע פאר חדשים מיט עפעס א קבליסט רבי שמעון ערמאן, he used to go over there, he used to מקפיד, נישט יעדער גייט דארט, ס'נישט יעצט גיין צו מירון צפת טבריה, נישט אייביג יעדער שטעלט זיך דארט אפ, ער האט זייער זיכער געמאכט צו stop ן דארט, ער האט געפלעגט זאגן ס'איז זייער גרינג דארט מקבל זיין תפילות, so ווען ער goes there, שוין. י ג, הפותח והוא מי שבגדו קרוע וזרועותיו מגולה, זיין הענט זענען אפן, לא יעמוד לפני התיבה, יא? נישט, כ'האב נישט גוט געזאגט די ווארט, פוחח, פוחח, יא? דאס מיינט איינער, זאגט די משנה ברורה וואס איז דאס? איז זרועותיו גם כתפיו, זיין רוקן, he has like something like a tank undershirt, אזא מין געדאנק, און ער קומט אריין וויל דאווענען פאר די עמוד, פאסט עס נישט, לפני התיבה, להיעשות שליח ציבור להתפלל, אבל פורס הוא על שמע, וגם אינו קורא בתורה שגנאי, ער קען זאגן שמע, אזוי מ'גייט שפעטער זעהן אין די סימנים אז ס'דא אזא זאך וואס א מענטש קען זאגן שמע כאילו פאר מענטשן זענען געקומען שפעט, און ער איז זיי מוצא, we'll see later what that means, דאס קען ער יא טון, אבער ער קען נישט דאווענען פאר די עמוד פאר די עולם אזוי, און הוא הדין לכאורה קען ער נישט ליינען די same type of פראבלעם, אז עס מוצא די עולם קען ער עס נישט טון, אז comes מיט א tank undershirt, אדער מיט אזא basketball shirt איז אויך אזוי געדאנק, זיין זיין העמד אויף פון אויבן איז אפן. י ד, סומא, איינער וואס איז בלינד, יורד לפני התיבה, מעג דאווענען פאר די עמוד. יא, עס געשענט אמאל, מען האט צוגעשיקט איינעם און ער ווערט שוין אלט און ער קען שוין נישט צו סאך זען, אבער ער געדענקט זאכן אויסערווענדיג, קען מען אים צושיקן. ובלבד שלא יקרא בתורה, ליינען זאל ער נישט ליינען, מפני שבכתב יתר שלום בפה, מען טאר נישט ליינען זאכן וואס ווערט געשריבן און ער זאגט עס בפה, דאס טאר נישט זיין. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן מ א, סומא, אפילו בשתי עיניו, ווי אפילו ער קען ממש גארנישט זען ביידע זיינע אויגן, וחייב בכל המצוות מן התורה, דקיימא לן כרבנן דרבי יהודה, אז א סומא איז מחיוב, ובתשובת חוות יאיר, סימן קע ו העלה, דאף על פי כן לא יתפלל סומא בימים נוראים, אפילו אייביג מעג ער דאווענען, בימים נוראים בעסער אז נישט זאל ער נישט דאווענען, אפילו באחד מעיניו, היכא דאיכא אחר הראוי והגון כיוצא, עיין שם טעמו, ס'דא עפעס א טעם וואס איז מסביר דארט, עפעס האב איך געזען די טעם I forgot, עפעס האט צו טון נאך מער מיין איך more like אזא קבלה type of ס'איז כאילו על פי סוד אז ס'האט צו טון אז ער. ער איז אזוי ווי, קיצור, אלע זיינע אברים ווערן ווערן עפעס אזוי ווי something, אזוי ווי עס טוט זיך אויבן אין הימל, whatever, און ער איז נישט שלם ממילא פעלט עפעס א שלימות, whatever that means. בספר אלי' רבה, באות י' חולק עליו, אז ניין אז אפילו בימים נוראים קען מען צושיקן אזא איינער. ונראה לי שאף לדברי חוות יאיר, היינו רק למנותו לתחילה. צו מאכן א שליח ציבור, איינער וואס קען נישט גוט זען, זאלסטו נישט מאכן אזא זאך אויב עס איז פאר ראש השנה אדער אזא מין זאך, אבל לא לסלקו משליח ציבור. איינער וואס דאווענט שוין יארן לאנג, און יעצט איז ער געווארן בלינד, איז יעדע איינער האלט, ווארט נעם אים נישט אוועק פון זיין פאסטן. שליח ציבור שיש לו כבדות אזניים, ער קען זייער שוואך הערן, שאינו שומע כלל, איז מס, I'm sorry, ער קען גארנישט הערן, מס בכלי של קיבה אייגער דלא יהיה שליח ציבור, דאף אם לא שמיע לאזנו, אפילו ער קען נישט הערן, יצא, האט מען יוצא געווען מכל מקום כיוון דלכתחילה צריך השמיע לאזנו, ווייל לכתחילה דארף מען קענען הערן, איז אינו מוציא לאחרים לכתחילה. און ס'איז א זאך וואס מענטשן כאפן נישט, בעצם דארף א מענטש הערן די ווערטער וואס ער זאגט, ס'איז נאר א מענטש דאווענט שטילע שמונה עשרה, מען קען נישט הערן קיין איין ווארט, ער אליינס קען נישט הערן וואס ער זאגט, לכתחילה דארף א מענטש הערן וואס ער זאגט אליינס, מ'איז יוצא מען הערט נישט, לכתחילה דארף א יא מענטש קענען הערן, איי עס שטייט דאך דא אנדערע דין וואס מען גייט זעהן אז מען טאר נישט זאגן גענוג הויעך אז מענטשן ארום דיך קענען הערן, דאס איז די שולחן ערוך הרב איז מסביר דאס מיינט גענוג הויעך אז מען קען עס הערן דערויסן פון די ד' אמות, דאס איז די אכט פיס, וויי זעקס פיס whatever you want call it, אבער מער ווי זעקס פיס, ביז זעקס פיס איז נישט קיין פראבלעם, נאר דיין next door שכן קען הערן ער ווערט נערוועז פון דיר, I mean I feel bad פאר אים, איך וואלט נישט געדאווענט אפשר אין איינעם וואס דאווענט צו הויך, but בעצם דאס איז נישט קיין פראבלעם פון דאווענען צו הויך, שלא יקרא, אין לקמון סימן קל"ט, סעיף ה' בהגה, ווייס איך נישט וואס שטייט דארט. אז א אז איך מיין דארט שטייט אז א מענטש אז א סומא קען עולה זיין אויף די תורה זאל מען נישט ליינען די תורה, ס'הייסט מ'קען אים געבן א א עליה אבער ער קען נישט ליינען, עולה זיין קען ער ווייל עולה זיין ליינט מען שוין נישט היינט, דאס איז מיין איך וואס עס שטייט דארט. okay א גרויסע גרויסע שכוח thank you so much. שכוח פאר you.